Hayi sana usisi Maria igqirha elithandwayo eMzantsi beliza kuthi uMaKhumalo Mseleku usaksida ngathi uphambene. Molweni ndiyanamkela kuMamGobhozi TV. Abangayaziyo ke uMaKhumalo unkosikazi wesithathu katata Mseleku. Not so long ago besando kuthi congratulations kuMaKhumalo Mseleku ngepartnership deal yakhe kunye noMiladies. Kanti neshow akuyo kunye noMacele ebizwa ngoba Ezomshado iyadlala alongside with Uthando nes'thembu nalo olusadlalayo ku-DSTV. Ngoku uMaKhumalo uphinde wathi gqi konye ikona nanko phinda simbona ethenga esinye isithuthi okanye inqwelo mafutha ke yona yasethusa ke ngoku ngoba ayifani neza aqhele uzithenga aqhele uthenga imoto ezincinci iMercedes. Ngoku uthenge imoto ethanda uba nkulu. Ewe unayo ibhayiki uMaKhumalo kodwa ke ngoku esi isithuthi asithengileyo asikhangeleki njengemoto angayisebenzisa for day to day things. Ndaqoma makhe ndiphande ndijonga uba ingaba uphezu kwantoni ngoku uMaKhumalo. Nyani ndiye ndabona ke kwi-account yomntu ozibiza ngoba daughter of MaKhumalo uyathanda uposta into zikaMaKhumalo, #1 supporter uzibiza as intombi yakhe. Uye wareveala kwi-caption yenye ye-photos ebhale uba Mbulase Construction. Yasichazela ke uba uMaKhumalo ngoku uzaba ne-construction company or une-construction company ebizwa ngoba Mbulase Construction. Napha kulaa car dealership ke baye babhala kulaa nto congratulations, bathe congratulations Mbulase Construction. Sayazi ke uMaKhumalo waye ku-Real Housewives of Durban and ke ngoku omnye cast members pha nguNonku Williams. uNonku Williams usebenza kwi-construction, une-construction company and ndiyavuya ke ngoba wayeyile kumembeso kaMaKhumalo so noko banayo i-relationship abanayo. Hopefully ke inoba uzamnceda phana pha ngento ezidibene ne-construction. Khanikhe nitsho ke nina kuba nicinga ntoni ngoMaKhumalo nakwi-business entsha angena kuyo. Siyavuyisana nathi ke naye apha kuMamGobhozi TV. Inkosi kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.